Un periodo hopi moeilijk pa Kòrsou den e hotelnan. E ta zomer pa nos na Kòrsou, pero e ta zomer tambe pa diferente otro pais na mundu. Anto si bo wak Kòrsou e paisnan ku sa focus riba dje, por ehempel ku ta Europa, awor aki nan tambe tin solo meskos ku nos. Dus bo no ta haña tampoko e biaheronan ku den grupo grandi ku ta bin Kòrsou den temporada di yüli pasobra e nan mes tin e solo i nan kaba. Ku ta e kos mas importante ora nan bin un isla den Karibe. Porsentahenan di okupashon. Bon, si bo wak luna di aprel e aña aki nos tabata na 73%, aña pasá nos tabata na 76%, dus tin un bahada chikitu di 3%, pero ku un kresementu den e preis pa kamber. E luna di mei ku yüni tur dos nos ta mira un kresementu di 1%, por ehèmpel mei nos tabata 64% kompará ku 63 aña pasá, anto yüni 60% kompará ku 58 aña pasá. Esaki ta basá riba e mesun kantidat di hotelsnan ku ta partisipá i ku ta duna nan sifranan. Anto pa tur e tweede kwartal aki nos a mira un kresementu di alrededor di $5 pa preis pa kamer pa nochi i tambe un kresementu den e RevPAR. E hotelnan ta manda chata netamente e mensahe ei ku e ta un temporada difísil, ku otro palabra por ta e okupashon por ta mas mihó. Bon, tin semper tin diskushonnan den e sektor òf preguntanan ku ta wòrdu lansá òf ku nan ta informá nos tambe. Loke sí nos sa ku e aña aki, si bo wak e low season a kuminsá for di mei ku yüni, nos sa ku okupashon eigentlik no a krese realmente. El a krese ongeveer 1% tur luna ku ta kompará ku aña pasá ku ta oké. Pero nos a mira sí un kresementu di ongeveer $5 den e ADR ku e preis pa kamer pa nochi. Ku eigentlik pa nos esei ta nos focus pa nos por krese den nos prijs pa kamer pa nochi i no netamente solamente riba e occupancy. Pero nos sa si ku e merkado no ta bai vanzelf. E temporada aki tin un tiki un duda di oke kon bo tin ku ga om ku e bezetting op een maandag. Nos nan mes tin un pensamentu kiko mester hasi? Bon, awor aki ku nos sa di situashon di Venezuela tambe ku ta pa nos foral pa low seizoen e ta yuda nos bon. Nos tin ku bai sigui wak kon nos por haña otro hendenan for di otro merkado. Awor ki ta e promé aña ku nos tin, por ehèmpel, zomer atrobe ku nos tin e vuelo di New York ku JetBlue, esei tambe ta yuda nos. Nos a verwagt ku e lo perform tiki ménos kompará ku e añanan, e lunanan di hoogseizoen, pero te ainda e vuelo ta bayendo hopi bon pa e lowseizoen tambe. I tambe si bo wak Canada, dus tur e merkadonan aki ku ta nobo, ku ta New York, Canada, ku ta merkadonan ku nos a kere ta bai add on riba e okupashon. Anto esei ta keda ku nos por mantené e okupashon ku nos a ta bai baha kompará ku aña pasá, pero tambe ku nos por tòg sigui krese den e ADR.